သွားနေတဲ့အခါမှာ ခုန autocracy လို့ခေါ်နေတဲ့ ခုန ကျောက်ခေတ်က ဂူထဲမှာနေတဲ့စနစ်ကို ပြန်သွားချင်တဲ့လူတွေက လူမျိုးရေးကို သူက ဦးတည်ပြီးတော့ သွားကြမှာဖြစ်တယ်။ အဲ့တော့ ဒီကမ္ဘာရဲ့ ဒီကုလသမဂ္ဂရဲ့ ဒီ mission က main mission ကလည်း open world ဖြစ်ရမယ်။ ဒီကမ္ဘာကြီးက ပွင့်လင်းပြီးတော့ ငြိမ်းချမ်းတယ်။ အားလုံး ဟိုပြီးတယ် လူလူလူ Yián to ar kini gorí hoiló de, yián ki gorí fúno. Ruáingga hoó de hín bóle, ite hoó de. Ó 10, 11 wán decótti, 13 wán decóttu nou wán dece bafot de. Uitará de faisala gorí oinno sari fañsán asé de ine. Nou wán dec ziín asé ine bafot de. Ruáingga hoó de koum íba bóle. Gal asé, buk. Suk asé, añdá. Han asé, no fúne. Keén? Ite hoiyé de ehón ín hotá. Gal asé, buk. Suk asé, añdá. ရိုဟင်ဂျာတွေကိုရော လူလိုသဘောထားပြီးတော့ မဆက်ဆံ ဒီ EAO ခေါင်းဆောင်တွေ တဖြည်းဖြည်းနဲ့ တွန်းနေခြင်းဖြစ်တယ်။ အဲ့တော့ ရိုဟင်ဂျာတွေဟာ မြန်မာနိုင်ငံမှာ လူမဟုတ်ဘူးလား။ လူဟုတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျန်တဲ့ ဒီ EAO ခေါင်းဆောင်တွေ EAO တွေအနေနဲ့ ဟိုတုန်းက မျက်စိမှိတ်လား နားပိတ်ပြီး နေခဲ့ကြတဲ့လူတွေ Ruáingga hoó de hín, ín hodún manúic Bormát asé. Ítara hoó de suk bon gorí táikke de hodún manúic, gal bon gorí táikke de hodún manúic, han bon gorí táikke de hodún manúic. Manúic hínoré bol iín gorón sane, tuáñra doccán, añára doccúa manúic, iyór mazé nouwa doccúa bondurúa manúic asé de. Iínottú yián gorí doonne, iín ítara hín gorénne, Ruáinggare manúic buli buzénne, Ruáinggare manúic buli buzénne. Ar añáráre, añára ítarare manúic buli no buzér de óile añára iyó ítarar dóil báfitam né. Mog koum, Borma koum, iínor dóil gorí báfitam né, ítar hotá. ပါဝင် ဒီလိုမျိုး ရိုဟင်ဂျာတွေကိုရော လူလိုသဘောထားပြီးတော့ မဆက်ဆံသင့်ဘူးလားဆိုတဲ့ မူဝါဒကို ဒါ ခုနက ကိုးနိုင်ငံ သို့မဟုတ် 13 နိုင်ငံ ပွင့်လင်းတဲ့နိုင်ငံတွေက လိုလားတဲ့စနစ်ကို သွားနေကြခြင်းဖြစ်တယ်။ အဲဒီလိုမျိုး သွားနေတဲ့ ခုနက Hoódde, añárattú Ruáingga ókkolótti zorurot foredde híkka zadde. Popular dec, ziín torkir dec asé, dec híin añárattú zorurot foredde híkka báfiyoré zadde dec íine. Toi baki aró asé hotá. Autocracy လို့ခေါ်နေတဲ့ ခုနက autocracy ကျောက်ခေတ်က ဂူထဲမှာနေတဲ့စနစ်ကို ပြန်သွားချင်တဲ့လူတွေက လူမျိုးရေးကို သူက ဦးတည်ပြီးတော့ သွားကြမှာဖြစ်တယ်။ အဲ့တော့ ဒီကမ္ဘာရဲ့ ဒီ Autocracy hoódde híba, manúic hodún maincór dór goríyoré soilto saádde óito gile, manúic híinoré hé andaz mozin solaiyoré loizon, hé mozin hítararé izzot don, hé mozin hítararé insán buli buzon, yiáne hítararé roincá báfa sinta. ဒီ mission က main mission ကလည်း open world ဖြစ်ရမယ်။ ဒီကမ္ဘာကြီးက ပွင့်လင်းပြီးတော့ ငြိမ်းချမ်းတယ်။ အားလုံး ဟိုပြီးတယ် လူကိုလူလိုဆက်ဆံတဲ့ နိုင်ငံရေးစနစ်ကို သွားရမယ်ဆိုတဲ့ mission က ဒါရှင်းတယ်လေ။ ကျွန်တော်တို့ peace charter ကို သေချာကြည့်လို့ ဖတ်ကြည့်လို့ရှိရင် ရှင်းတယ်။ အဲ့တော့ အဲ့ဒါကို အကောင်အထည်ဖော်မှာဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီရိုဟင်ဂျာကိစ္စဟာ ဘယ်လိုပြောမလဲ မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ဘယ်လိုပြောမလဲ point out လုပ်လို့ ကိုင်တွယ်ပြီးတော့ အသုံးချဖို့ ပြောလို့ရှိရင် ဒါ Híkka zadde híyanollá buliyóre, mani ki insaniyotor uzu zadde, system ikká añçedde Security Council or híyanollá buliyóre, Ruáingar mosala óiye de ki point of view, ehónor woktór mazé beci, beci urgent, beci, beci de asé, joldi uggwá báfa sinta goré de mousum. စကားလုံး ခပ်ကြမ်းကြမ်းလေး ပြောရမယ်ဆိုရင် အဆင်ပြေတယ်။ အဆင်ပြေတဲ့အတွက် သူက ဒီကနေစမှာ။ အဲ့တော့ အဲ့ကနေစပြီးလို့ရှိရင် ခုန နောက်ဆုံး ခု EAO ခေါင်းဆောင်တွေအနေနဲ့ သူတို့ကိုယ်တိုင်အနေနဲ့ ဒါ မျက်စိပိတ်ပြီးတော့ နားပိတ်ပြီးတော့ နေလို့မရတော့ဘူး။ သူတို့အနေနဲ့ ရှင်းရှင်းလင်းလင်း လုပ်ရမယ်။ မြန်မာနိုင်ငံအတွက် နိုင်ငံရေးကို။ အဲ့တော့ အကယ်၍ အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ လူမျိုးရေးကိုပဲ ဦးတည်ပြီးတော့ လုပ်တဲ့ တော်လှန်ရေးကိုပဲ လုပ်နေကြတယ်။ ဥပမာ NLD ကလည်း လူမျိုးရေးကို ဦးတည်တဲ့ နိုင်ငံရေးကို ဦးဆောင်ပြီးတော့ လုပ်နေတယ်။ Éite hoódde héndilla goríyoré gorá nozaibó, age zeéngorí goijjíl héndilla. Yáni, mani duniyai zikká zar híkka gorí zoódde óile, tar mani itar hotá óilde ki, tuáñra Ruáingga koum ókkolóre duniyaiye ziín investigation goitté hoór, duniyaiye ziín kamiyabi loi zaito sar, ítara han bon, nak bon, suk bon manúic hodún, híin óile zendilla báfi zar, tuáñra héngorí zoódde óile íba tuáñralla kamiyabir rasta asé de. Warna nái en hoitó sadde, héngoríyoré za foribó en hoitó sadde, itar hotár mut hotá óilde héndilla. Ar tuáñra zibá niki tolerate gorór, maramari gorór, ar tuáñra zibá dase zatilla ham gorór, iín mani noraké.